olge te mõnusad ja head mõnusat õhtu jätku peale meid juba . Meie poolt tänane õhtu viimane lugu käima läinud ning olge mõnusad ning head ilusaid munade pühi . Tänase õhtu meiega veetsid teile esines ansambel Visiit Virumaalt ja võib-olla kunagi kohtume teiega veel . Ma usun , et me kohtume , sest Eesti on nii väike . Aitäh ja head mõnusat pühade algust kõigile . Tšau , pleau . on aeg minna koju . Kuldsed sõnad . Sest mul ringi käib pea . Olga . Siis suhembusse heidan, koos on olla meil hea, nii hea. Kui kustub valgus, tasas osis tantsul. Oh, mu kallis, kõik on täpselt nii, kus pean. Kallis, kõik on täpselt nii, kus pean. On aeg minna kooju.